Enkuentro públiko pa lokual ta e tema di desaroyo ekonómiko a tuma lugar na Parlamento. Mi tin Minister Dimisionario Geoffrey Wever. Minister, di bo banda bo a haña vários pregunta. Un di nan tabata entre otro di parti di frakshon mep, kuestionando si e frishider ta bashí. Ta kos ku mi ta kòrda den par di tempu pasá avp mes sigui trese padilanti, awe mep ta trese padilanti. Korekto. No, awe mi tabata tin un mas un presentashon na Parlamento over di e outlook nobo, dus e proyekshonnan ekonómiko nobo. Ya, nos ta hasi esaki dos bia pa aña i semper mi ta bin Parlamento pa pa kompartí esei ku Parlamento. Awe den un setting un poko mas amplio pasobra tin miembronan di Parlamento nobo ku ya tambe pa nan get used to ful e proseso. Kier duna un splikashon mas amplio kon nos ta yega na e proyekshonnan, kiko ta enserá, kiko ta e riesgonan. Anto ya tau tin diferente pregunta di di hopi miembro di Parlamento. Ya mi ta kere tur ta preguntanan válido. I mi a purba di kontestá nan, ma nan ta bisa mihó ku mi tau ta por. Tin kosnan ku bo a pone no sa ku ta long term, kosnan ku bo ta pone bases awor i bo ta bo ta logra den futuro, tin kosnan ku ta short term. I ya, semper bo a pone e e tópiko di kosto di bida ta algu ku nan ta gusta pone sek e minister di ekonomia, pero e e realidat ta ku ku bo sa bo no por bo sa bo no por no ta algu ku ta un minister por yega influenciá. E ta ful un struktura di un pais, e ta e ta e ta añas, por ehèmpel, bo bisa nan ya nos ta papia di di desaroyá sektornan e pilarnan nobo, pero ya turismo nos no a desaroyá e último tres añanan. Ta e la kosa nos segun di aña sesenta bin ariba nos a desaroyá e sektor aki. Dus ta kosnan ku ta tuma su tempu i mas splika por ehèmpel ku nos ta trahando hopi duru pa basa tempu riba por ehèmpel desaroyo di sektor di agrikultura komersial ku mi ta kere ku tin ègt potential. Pa splika nan kon Hulanda ta yudando nos ku e proseso ei. Ku nos ta bezig ku e preparashonnan pa e konstrukshon di un Agri Innovation Park, kaminda lo bahai diferente greenhousesnan, kreando un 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 prome e prome fase kreando un ekonomia di mas o menos treshen mion florin, aportando na nos GDP, segun mi seishen kuponan di trabou den e prome fase. Anto, ya, ta kosnan mi ta kere kosnan hopi importante ku nos ta bin ta hasi, i pero ta tuma su tempu. No ta algu ku bo ta lanta awe anto bo a desaroyá un sektor nobo. Nos mester a buska e partnernan adekuá, perkurá ku ku Hulanda ta kere den nos vishon i haya nan tambe pa finansiá nos plannan. Esei tambe ta importante. Dus nos a desaroyá un vishon nos mes, nos a hasi e trabou i Hulanda a akseptá hinké den landspakket, ta willing pa ta finansiando e e e e voorwerk aki i nos ta den e proseso pa apliká pa e fondo di di 24 mion pa food security ku Hulanda pone available pa e islanan. Dus mi ta kere ta ta pasonan importante, ta konan ku mi kier a kompartí ku miembronan di parlamento. Naturalmente un ma bai kana den kaya, den supermerkadonan, den Welcome Plaza i mi a sinti ku hopi hende ta mira e desaroyo ekonómiko pero nan no ta sintié den nan kartera. Kon nos ta bai logra hasi pa akoplá esaki? Pasobra por a tuma nota no solamente señor Tevreden hasiendo referensia na e frigidairnan bashí, señor De Meza tambe a menshoné, señor Cecilia tambe a menshoná pa e desaroyo ekonómiko aki yega serka di esnan mas vulnerabel. Kon kon ta bai transformá esaki? Pasobra ta sinti ku pueblo no ta sintié. No, wak, tin tin dos kos. Segun mi e e e palabrashon di e òf e palabranan di e frigidair bashí segun mi ta mi mes a bin kesei algun segun mi mas ku dos aña pasá kaba. Ora bo analisá e kresementu ekonómiko, mi tabata bisa nan ku en bèrdat nos tin kresementu ekonómiko ku sifranan hopi positivo, pero bo no ta wak e ta tradusí su mes ainda den un mehorashon di e posishon di siudadano. Ora bo ta puntra mi kon nos ta bai hasié, tin diferente manera kon bo por hasi esei, pero mester rekordá tambe ku na e momento aki mi ta un minister demisionario i ta e kabinete nobo lo seguramente ta bai desaroyá e ora su maneho pa mehorá e situashon di kada siudadano. Bo tin, mi ta kere, bo tin gruponan ku ta den nesesidat, bo tin grupo di nos grandinan, nos hóbennan, personanan ku mester atenshon i mi ta, mi sa ku den e, den ya, den por ehèmpel e kombersashonnan i alineamentu di pensamentu ku esaki mester bira parti di un di un akuerdo di gobernashon pa drecha e posishon di e siudadanonan i no ta algu ku ban pone. Bo ta hasi awe i mañan resultado ta ei. E ta algu ku bo tin ku traha gefaseerd, bo tin ku wak e e metodonan finansiero ku ta available pa bo hasi esaki na forma prudente sin afektá, ban pone, e e futuro, sin afektá e e sostenibilidat di di bo finansas públiko. Pero mi ta kere ta djis sumamente importante pa nos realisá ku esei mester ta nos nos tarea primordial pa duna bèk na e e siudadanonan. Pues palabra di minister demisionario Geoffrey Wever conversando cu nos aki na salida di Parlamento, pa locual ta un encuentro publico cu a tuma lugar relaciona cu desaroyo economico. Parlamento a haci varios pregunta, fraccion AVP awe, contrario na locual tabata siman pasa, tabata hopi mas mondig, parti fraccion MEP apenas algun miembro a logra haya chance debi cu ya stipula cu e reunion mester a culmina prome cu 4:30 di atardi. Nos reportahe ta sigui aki for di Parlamento di Aruba.